1946 чылда Бай-Тайганың Кызыл-Даг, ам Көп-Сөөк сумузу дээр. Орта төрүттүнген кижи-дир мен. Ол анда улус шупту шевер улус. Ол мээң ада-ием-даа болза шевер-ле. Шупту ам ынчангаштың оон ол Тожу-Хаа, шупту анда ам шеверлерни санаар болза, шупту ынчангаш Тываның чурукчулар эвилелин тургузуп каан кижилер ам Кызыл-Даг улузу меңээ чедир ындыг-ла. Ынчан чурукчулар черин ажыткан, оон чурукчулар бажыңын туткан ол чон ана боттары шевер, ам чижээлээрге тон даарап аар, кышкы тон дээн болза, кончуг чараш кылдыр даараар дээн ышкаш, торгу-таргы-биле ажылдаар, ана ол чон ындыг. Оон дуу ол малчын кижи болза, эзери чараш, чижээлээрге бо ам кавалерийский, бо орус эзер дээр-ле, ону-даа болза дерип кылып кааны, өрүп, тоспаглап, ховулда кылдыр өрүп тургаш, кончуг чараш кылдыр кылып каан боор. Бистиң ам Бай-Тайга, Кызыл-Дагга ам үргүлчү-ле шеверлер турган болгай. Оон ынчан школага кружок, ол бисти өөредип-аарадып, ынчап-даа турган. Харын ооң соонда ам ёзулуг шыны-биле чазанып эгелээн үелерим 70, 73 чылдарда ийин. Уже ам улуг кижи апаргаш, шериг-шарыг соонда спорт училищеге өөренип каапкаш, ооң соонда ам уже шуут ёзулуг шыңгыы шуут чонар-даш деп кирип каан. Ана школага ам бичии улус сенектенип, ана ынчап чазап, ынчап турган чүве. Ам ынчап кээрде алыс-ла ол ам бистиң ол черниң улузунуң ам ханында бар чүве болганда, чоорту ам улгаткаш, шевер кижи апаар ындыг чүве. Назыным иштинде башкылап келген кижи-дир мен. Чонар-дашты Кызыл-Дагга база ол көдээ суурга ам шеверлер чуртунга база башкылап ажылдап, чонар-дашка өөредип. Мен ам уран чүүлге турган кижи мен. Орта ам черчение, чурук, ыры дээн ышкаш мындыг уроктарны эрттирип, ооң соонда кружоктуг ам ол чонар-дашка оолдарны өөредип, ам ындыг ышкаш черден эгелдези ындыг турган. Ам оон тейлээ ол техникум, орта ам база 10 ажыг чылдар иштинде башкылаан. Ол техникум шору болгай, орта ам шору улгады берген, школа соонда улустар кээр. Олар ам ындыг ёзулуг шуут чазаныр-дыр деп сорулганы салып турар. Ынчангаш мээң өөреникчилерим ам шуут дыка хөй. Шөмбүл-Оолович, ам бо Бай-Тайга эрлери болза ам казак улус дээр-ле, ам шуут чаңгыс чүве кылбас болуп турар. Ам чеканка, мыйыс, ам даш, ыяш, инструмент, ам музыкант база болуп турар. Музыкант, баян, баян, игил, ам гитара, ам шуптузун ойнаар. Ам чанынга баргаш, ам анаа ындыг шаандакы чиде берген, чидип каар ындыг төөгүлер база чугаалаар. Чанынга барарга база хөй чүвени база билип ап болур. Ам бо шыдырааны мында чазап каан, белен шыдырааның ам бо хөлүн доозуптар. Ам дыка хөй үе херек дийин, орта ам-даа бир ай-даа хире ажылдар, ам өске база ажылдар бар боор-ла. Ынчап турза-ла ам ырап, хуусаазы ырап чоруй баар. Мында ам чес, мельхиор, бир талазын честен ындыг технология чок, ону улус ынчаар кылбас. Ону ынчаар кылбас ам. Ону кылыры нарын, ажылының улуу аттыг боорга, улус кылбас ындыг-дыр. Улус кылбас ам, билбес-даа. Кижиниң ындыг сонуургалдыг аң-мең дүрзүлери турар. Чижээлээрге аът. Мен ам аът кырынга-ла өскен, чүгүрүк аъттар эдилеп, чыраа-саяк. Оон мында ана мынчаар аът чазадым. Чогум ол аътты черле чазап өөренген дээр. Мээң ол өөреникчилеримден шуптузун ынчаар өөредип турган. Аътты эки чазап өөренирге, оон бүгү дириг амытаннарның хевири аътта ышкай. Тевени чазаары харын белен болгай. Теве ам 12 чылдың дүрзүзү теведе кирип турар. Ам колдуунда-ла аътты эки чазап турар болза, дириг амытаннарны ам хөлчок таптыг чазап турар апаар. Шевер кижи ындыг холушкак материалдар-биле чижээлээрге бир чүвени кылыптар мен дээр болза, Ону бергезинмес чүве дийин. Сээң ол бажың иштинде ол бодап алган бодалдарыңны диргизип кылыры ындыг күзенчиг болгаш солун. Ында чижээлээрге бо материал шуут ат болган берге деп чогууртап турар чүве чогум. Тос чүзүн малым, тос кожуун чонум, тоолчуг чараш чонар-дажым деп ажылдыр. Мында ынчангаш ам тыва кижиниң азырап турары тос чүзүн малдарын шуптузун кылып каан бо сарлык, бо чүве таз-инек болза бо сарлык, дуу өшкү, кошкар, кошкарның ам мында хемчээл бичии болганда чүгле ам кол-кол ол асфальтированный ол бажы. Кошкарның ам чараш чүвези ол долгашкак мыйызы оон чарашкай. Оон ынчангаш ол бистиң чер улузу шаанда мен бичиимде-ле ол аскыр-дагааны кончуг хүндүлээр. Ынчан ол бөдүүн үениң шак чазыптарга дагаа часпас. Дагаа алгырарга деңнеп алып турар шаан. Буржууннуң шактар башка шаанда. Бистиң ол районнуң шевер угунда болган чүвези ол бо петроглифтер башкы. Ында ам Оргой, Аскалуу Оргой, Биче Оргой деп черлер бар. Ында ындыг хаялар бар, бедик-бедик, 3-4 метр бедик. Ол хаяларда чуруп каан чуруктар-дыр. Ана фотоаппарат-биле тырттыргаш, мен мында ол-ла точносту дүжүрүп чуруп кагдым. Оон ол Бай-Тайганың дуу ол ыйгыжак чери бо, Чеди-Хаан анда турар. Дуу ол алдын-өргөн сылдыс, полярная звезда. Ындыг оон тыва кижиниң хей-аъды, сүлдези, хей-аът дээр болгай, ол чалгынны кылдыр кылып каан. Октаргай картазы чүве бо эртемденнерниң тайылбырлап турары. Меңээ Австриядан улус келген, оон ону көргүзеримге, ол эртемденнер ындыг чорду. Мону ам таптыг көөрүңге, ол звёздная карта деп турар. Ында кижи Чеди-Хаанны-даа тып аар чорду. Мен ана дужа келбейн, ында Чеди-Хаанны хап кагдым ийин. Оон мындыг улуг бугалар бар ол чуруктарда. Бо мындыг хевирлиг ажыл ам тыва чоннарда чораан чүүлүнде анаа чок дийин. Ол анаа мээң бажымдан тыптып турар чүве ышкай. Бистиң ам традиционно кылыр чүвевис дириг амытаннар, өгнү кижилер чурттап турар болгаш, бо өгнү эдилээр, чурттап чораан кижилерниң боттарының гороскобу-биле, оон меңгилери-биле каастап кылып каан. Хой чылдыг кижи ол. Оон ол өгнүң херээженези аът чылдыг. Чоон ол ажы-төлү дээш мынчап чоруп бээр. Мында ам инек чылдыг кижилер дээштиң ынчаар чоруп бээр. Мында чорулуу чору. Мындыг, оон бо субурган Будда башкының ам ол дыштанып, дөө оларан чер чоруптарга ам өргээзи ол ышкай-ла. Бис ам субурганда тейлеп турар болгаш, билир болгай силер. Ол ындыг, ындыг, ындыг. Бо-ла ол кижиниң боттарының ажы-төлүнүң гороскоптары. Ооң соонда бо дуруяа, мында дуруяа кылып каан мен ийин. Бо өгнүң ээзиниң ам ол ада-иези шагда ам дөө ораннарда чоруй барган, ол кижилерниң сүлде-сүнези дуруяа болур. Бо ховуларга чоруп чорууңарга дуруяа турар болза, бажын ажыглавайн-ла бо Победа бо мынчалдыр тараа бар болгаш. Ол дуруяаларны хойгузуп болбас. Дуруяалар дуу ам бакка хол халзынып, аайтып, карбан хайнып болбас, ол ындыг чүве-дир. Ол бистиң бурунгу өгбелеривистиң ам куш бооп алгаштың бо чуртун эргип кээп чоруур ол ышкай. Чоон ам бай кижи болза, борта ам үнелиг даштар, алдын-мөңгүн-даа суп ап болур ындыг-ла ийин. Ынчангаш бо өг-даа боорга, шкатулка янзылыг ындыг чүве-дир. Делегейде болза, мону ам чеканка дээр, демир шокарлаары. Биске орта дарган кижи, ынчан 70 чылдар дийин, 70 чылдарда 70 ажыг харлыг кижи ол. Ам ол кижи чугарга, ам бо тыва кылыр аргалар ам чиде бээр. Оон бис ам 70 хардан улуг улус чүве боор. Албан-биле дарганга аалдап чеде бергеш, ам че бисти өөрет дээн. Ол дарганның ам тыва технология-биле өөредип каан ол-дур. Ам ынчангаш бо хээлер ам дуу турар башка, бо кижилер ам болуш-даа барган көрдүм, болуш-даа ам мени өөредип турар. Ам ынчангаш бо бистиң дарган уран чүүлүвүс болза төнмээн болуп турар ийин-не. Төне бээр часкан, чаңгыс кижээ төне бээр часкан. Ынчан Тывага 70 чылдарда Тывага демир каастаар ындыг кижи турбаан. Бо уран чүүл барык шуут чиде бээр часкан ийин. Чонар-Даш-даа чиде бээр часкан. Чонар-Даш ам Анчымаа дарганың ачызы-биле, Анчымаа дарга-биле Тойбухаа Коштаевич ам кады ойнап өзүп келген ындыг эжишки улус-тур. Оон ынчангаштың ам дуу Москвага кандыг-бир чүве болур, көргүзер чүве херек. Чонар-Даш оон дирлип келген чүве ийин. Ол даргалар Москвага съезд хамык чүве болур, улуг чыыштар, хуралдар болурга, ында улуг даргаларга суй-белек кылыр дээш, ам хөй кылыр негеп кээр орта, ам Чонар-Дашты 50 чылдарда мен бичии турумда, кончуг кылыр чүвези письменный прибор Сталинге бээр дижип-ле каттыржып кылып турар ол, шуут хаанылгалап турар ол, мындыг калбак даштарны. Шуут хаанылгалап ол, ачамзың шевер улус ынчаар кылып турар. Ам ынчангаш ону ам бодап көөрге, ол Анчымаа дарга чуртунуң хамык шевер кижилерин катап мында диргискен. Ол ынчап турда, ам дарганнар барык төне берген, чаңгыс кижи арткан турган ол-дур. Харын-даа ол кижиден бистер өөренип апкан. Ам Кошкаа Сергей шагда чок апарган, ана аныяанда. Ам оон мен, бо кижилер, бистер ону ам өөренип алган бис. Бо хире чеккаанга кылып, бижектер каастап турар дээрге-ле ам дыка нарын, нарын болур ийин бо чеккаанга. Ам мен бодаарымга, ам дыка теведенчиг эвес. Уран чүүл училищезинде дээрге ам чеккаанга хамаан чок, ам шуут кандыг-даа аргалар-биле демирни каастап кылырын, мөңгүн, алдын-биле ажылдаарын өөредип турар болгай. Мында Айбес суг деп бистиң ол Барыын-Хемчик чурттуг кижи ол, ат болган шевер, ювелир, ювелирное дело. Ону ам арай шак-шугу эвээш-ле турган боор. Чогум шуут училищениң программазында чок-даа боор. Ам чугаалап турлар ышкажыл. Ол Чонар-Даш бо уран чүүлдерин ол программада киирер-дир деп. Мен ам ынчан шагда-ла программа база бижип каан-дыр мен. Эртем-шинчилел институду, ийе, болур, эки чүве-дир дээш. Бо-ла ИЗО уран чүүлдүң янзы-янзы хевирлеринге кылган бис. Ында ам алгы кеш, көгээржиктиң кылыр технологиязы шупту чүве бар көрдүм. Ам ынчангаш көгээржик бо выставкаларда көзүлбес. Амгы шагның бо бичии чаш ажы-төлү бар ам, детсад кижилер ам. Шуут аттыг чуруптунар, аттыг билир боор чүве-дир ол ам, башкылары ам, шыырак башкылар башкылап турар. Оон ол өөреникчилери шыырак, оон чоорту Чонар-Даш-даа кирип кээр. Ооң сөөлүнде орта делгелгелер болур. Чурукчулар бажыңынга улуг делгелгелер, хамык чүвелер болур. Амгы бо аныяк улустуң шевери аттыг, шуут ана аттыг чараш кылдыр кылыр. Ам чүү, шупту башкылар шыырак. Делегейде ам тыва Чонар-Даш уран чүүлүн дыка билир дийин.